A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv daaih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo hoqc taux yietc dauh m'sieqv dorn. Wuov dauh m'sieqv dorn se benx yietc dauh jienv nyei m'sieqv dorn weic zuqc ninh benx hungh maac. Mv baac ninh zoux nyei nyungc zeiv, zoux bun guoqv fai zoux bun hungh diex mbuo caux yietc zungv zuangx jien zoux hlo nyei mienh yietc zungv zungv maaih ziex nyungc sic cuotv daaih orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc naaiv mbuo gorngv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv Yesu. Yesu, mbuo Mienh yaac gan jienv gorngv Yesu orqc. Hnamv daaih mbuo gorngv taux Ziouv Yesu se mbuo daaih juangc naaiv norm mbuox yaac juangc joux waac gorngv orqc. Naaiv se mv maaih haaix norm dorngx pien fai pioux mingh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz aav dangh mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Laengz zingh yietc zuangx siouv Ging-Sou nyei mienh, duqv Tin-Hungh paaiv bun lorz nyei gong, weic Ziouv nyei hnamv caux en cingx daaih maaih hnyouv hnamv taux mbuo yietc zuangx Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev. Weic kuh fienx fin-saeng siev ganh nyei ziangh hoc, weic oix bun kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, yaac zuqc diev jienv nyei kouv naanc caux jienv youh sou, mv baac zoux weic Ziouv meih mbuo gengh buangh hnyouv. Jiez gorn yiem wuov tin-deic douh siou jienv taux sen mueiz mbuo buonc, Ziouv laauc yaangh bun mbuo hiuv duqv taux sen mueiz Ziouv nzuonx nyei hnoi. Weic naaiv mbuo oix zuqc sienx longx dingc hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu, weic mbuo yiem naaiv norm baamh gen caux yietc zungv nyungc-nyungc ga'naaiv oix zuqc jiex nzengc. se Tin-Hungh bun Singx Lingh mienh fiev daaih, weic dorh mbuo zoux horpc Ziouv yaac ziux mbuo yangh nyei jauv. Ging-Sou bun mbuo hiuv Ziouv ninh gengh hnamv mbuo. Yie hiuv duqv meih mbuo zoux nyei weic oix mienh hiuv Ziouv Yesu, oix hiuv mienh nzuonx daaih sienx Ziouv, bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie mbuo tov laangz jiex nyei Ziouv ceix fuqv bun siou sou nyei mienh, maiv jaax zoux Tin-Hungh nyei gong, yaac maaih hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh jienv mingh taux daih. Mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux yietc dauh hungh maac. Ninh nyei mbuox heuc Vatc^taa^ti. Vatc^taa^ti se benx yietc dauh hungh maac dongh waac ninh nyei m'jangc dorn fai ninh nyei nqox zoux yietc dauh hungh diex, gunv ziex norm saengv nyei. Mv norm hoc naaiv, ninh mbuo za'gengh gunv duqv jangv haic. Ninh mbuo nyei lingc, ninh mbuo nyei leiz gunv duqv ziex norm saengv. Ging-Sou gorngv taux ninh gunv duqv waac 127 norm saengv, za'gengh mv zeiz hungh hec nyei camv orqc. Ninh gunv jienv 3 hnyangx, buangv 3 hnyangx nyei ziangh hoc, ninh ziouc mbenc norm yinh, zorqv ninh nyei yietc zungv siou-setv ga'naaiv nzueic, ga'naaiv jaaix, haaix nyungc longx jiex, nzueic jiex, maaih njang-laangc jiex, ninh zorqv cuotv daaih bun mienh camv mangc, bun ninh nyei jien, mv gunv zoux hlo zoux faix nyei yietc zungv jien-fouv duqv bieqc daaih mangc ninh nyei deix yietc zungv ga'naaiv za'gengh nzueic, za'gengh maaih lamh mangc dorngx. Ninh hnangv nor zoux baaiv jienv bun mienh mangc 180 hnoi, za'gengh lauh nyei orqc, bun mienh hnangv nor mangc a'nziaauc lo haaix. Ninh zoux baac norm yinh liuz nqa'haav, ninh aengx yiem ninh ganh nyei huingx gu'nyuoz fai ninh nyei laatc gu'nyuoz, aengx weic ndo waac Susaa domh zingh ziouc aengx mbenc yietc norm yinh daaih bun mienh nyanc, bun mienh hopv, bun ndo waac ninh nyei jien orqc, tengx ninh zoux gong nyei mienh yietc zungv caux ninh nyei waac njien-youh nyei nyanc, njien-youh nyei hopv. Ninh yaac zorng duqv ninh nyei dorngx dauh nzueic haic. Ninh mbuo gorngv ninh nyei nzueic nyei ndiouh, ninh nyei nyaanh kuing lo haaix, ninh nyatv jienv ninh nyei jiem-cou, ninh nyei nyaanh cou, ninh nyei ga'ndiev ndau yaac dimc jienv jaaix haic, nzueic haic nyei la'bieiv-biangh. Maaih la'bieiv-baeqc, la'bieiv-siqv, la'bieiv-zou, ziex nyungc dongh jaaix nyei la'bieiv. Maaih jiem-zaanv lo haaix weic hopv a'ngunc diuv. Zaanv yietc norm caux yietc norm yaac mv fih hnangv orqc. A'ngunc diuv yaac maaih camv. Ziux hungh diex nyei hnyouv jangv mbenc bun zuangx mienh, ninh mbuo ziouc njien-youh nyei hopv. Hopv nyei ziangh hoc ninh yaac mv aapv haaix dauh se sueih binc haaix dauh hopv, camv hopv zoqc gunv hopv orqc, ninh mv gorngv haaix nyungc. Dongh ninh mbenc bun ninh nyei jien lo haaix yiem naaic caux ninh nyanc hopv nyei ziangh hoc, ninh nyei m'sieqv dorn se hungh maac. Hungh maac yaac yiem wuov ninh nyei dorngx, ninh nyei hungh dinc, aengx mbenc norm yinh daaih weic ninh ganh nyei m'sieqv dorn. Hungh diex Yo^haav mbenc bun ninh nyei jien-fouv nyanc. Hungh maac yaac yiem mv bung mbenc bun ninh nyei m'sieqv doic fai caux ninh zoux gong nyei yietc zungv m'sieqv dorn mbenc norm yinh. Ninh mbuo mbenc norm yinh naaiv lauh nyei 7 hnoi. Mv baac Ging-Sou gorngv taux, taux da'cietv wuov hnoi, mv dauh hungh diex se Aa^haa^su^e^latv naaiv, ninh ziouc paaiv ndo wuov fu-sux ninh nyei mienh orqc, mv deix jien naaiv siec dauh jien, heuc mv deix siec dauh jien, meih mbuo oix zuqc mingh dorh hungh maac daaih, dorh Vatc^taa^ti hungh maac daaih, liuz oix zuqc bun ninh ndongx jienv ninh nyei hungh maac nyei ningv yiem hungh diex nyei nza'hmien liuz aeqv, bun waac zoux hlo nyei mienh caux yietc zungv baeqc fingx duqv mangc gorngv ninh ndongc haaix nyei nzueic. Weic zuqc hungh maac za'gengh ziangh duqv nzueic haic. Gorngv liuz mbuo za'gengh haih buatc nyei orqc. Da'faanh Ging-Sou gorngv nzueic naaiv hnamv daaih za'gengh zengv nzueic nyei bei. Ninh buatc gorngv hungh maac nzueic haic, ninh oix dorh daaih haaix jangx saeng-liangx deix ninh nyei yietc zungv gong-mienh nor, ninh zungv paaiv baeng orqc, paaiv ndo wuov ninh nyei jien aac, gornx liuz siec dauh nor, mv zeiz zoqc wuov siec dauh naaiv. Wuov deix jien ziouc dorh hungh diex nyei waac mingh mbuox hungh maac. Mv baac mbuo hiuv nyei fai? Hungh maac ngaengc jienv maiv kangv mingh. Hungh diex ziouc qiex jiez haic oc, hnangv jangx haih njiepc douc nyei nor. Ih hnoi mbuo gorngv taux wuov dauh Vatc^ti maiv muangx ninh nyei m'jangc dorn nyei waac, fai hungh maac maiv muangx hungh diex nyei waac, benx yietc nyungc nyungc zeiv oc. Weic zuqc ninh benx yietc dauh hungh maac naaic se longc jienv nyei, maaih mengh dauh mengh hoc nyei. Ninh zoux haaix nyungc norm m'sieqv dorn yietc zungv oix gan jienv ninh zoux. Weic naaiv hungh diex paaiv mienh mingh dorh ninh daaih, mingh zipv ninh daaih, mv baac ninh mv kangv daaih, zoux bun hungh diex za'gengh qiex jiez haic. Hungh diex ziouc mingh caux ninh nyei yietc zungv ndau waac dunx sic mienh caangh laangh, yietc zungv dongh waac gunv fai nanv jienv leiz nyei mienh caangh laangh mangc gaax mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux, weic zuqc yie bun mienh mingh dorh ninh daaih mv baac ninh mv kangv daaih. Liuz wuov deix mienh maaih camv dauh nyei liuz tengx jienv gorngv. Liuz hungh diex naaic gaax ninh mbuo, ziux doz-leiz nor mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux, weic zuqc hungh maac mv kangv muangx nyei waac. Maaih dauh nor zinh naaic gorngv mbuox hungh diex gorngv, Vatc^ti hungh maac maiv daan dorngc hungh diex ganh hnangv. Ninh yaac zoux dorngc zuangx zoux hlo nyei mienh caux hungh diex gunv norm-norm saengv nyei baeqc fingx. Weic zuqc hungh maac zoux nyei sic oix sing taux dauh dauh m'sieqv dorn nyei m'normh, ninh mbuo ziouc mangc piex ninh mbuo nyei nqox aqv. Ninh mbuo oix gorngv, Aa^hatc^su^e^latv Hungh paaiv jien dorh Vatc^ti hungh maac daaih yiem ninh nyei nza'hmien, mv baac hungh maac ngaengc jienv maiv mingh. Ih hnoi haaix dauh Besie caux Mi^ndie Guoqv zoux hlo nyei mienh nyei m'sieqv dorn haiz liuz hungh maac zoux nyei sic, ninh mbuo ziouc hnangv wuov nor zoux bun hungh diex nyei yietc zungv zoux hlo nyei mienh. Hnangv naaic ziouc maaih mangc piex nyei sic caux qiex jiez nyei sic cuotv camv. Mbuo mv hiuv gorngv weic haaix diuc mv dauh hungh maac ninh mv kangv muangx ninh m'jangc dorn nyei waac. Fai nziex ninh ganh caux m'sieqv dorn doic yiem wuov, ninh mbuo yaac jorm nyei, ninh mbuo yaac zoux jienv ninh mbuo nyei, ninh mv duqv kungx mingh fai? Fai ninh buatc gorngv wuov naaic kungx m'jangc dorn hnangv, nziex hungh diex diuv nquin daaih hnangv nor paaiv mienh daaih fai, liuz ninh maiv oix mingh? Fai ninh baac baac ngaengc jienv mv muangx hungh diex nyei waac mbuo yaac mv hiuv. Mv baac Ging-Sou gorngv taux hungh maac ngaengc jienv maiv kangv mingh. Se gorngv hnangv nor zoux nor, ziouc haih maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic zeiz nyei saah? Ninh nyei caangh laangh nyei mienh gorngv mbuox hungh diex gorngv, mv dauh Vatc^ti hungh maac naaic ninh mv zeiz gorngv daan dorngc hungh diex hnangv, ninh yaac zoux dorngc yietc zungv zoux hlo nyei mienh caux wuov hungh diex gunv nyei norm-norm saengv nyei baeqc fingx. Bun cing gorngv ninh dorngc liuz hungh diex, ninh aengx dorngc hungh diex nyei jien, aengx caux jienv norm-norm saengv dongh waac ninh mbuo gunv nyei saengv yietc zungv baeqc fingx aqv. Weic zuqc mbuo zoux hlo nyei mienh aah, mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, zoux faix nyei mienh mangc jienv mbuo, mbuo zoux haaix nyungc, ninh mbuo ziouc gan jienv mbuo zoux haaix nyungc, fai heuc mbuo zoux haaix nyungc, mbuo ziouc zoux wuov nyungc. Liuz mv dauh mienh aengx gorngv taux, se gorngv hungh maac hnangv nor zoux naaiv, bun cing gorngv hungh maac naaic mangc piex liuz mv muangx meih nyei waac. Hungh maac zoux nyei sic naaiv ziouc oix sing buangv nzengc ziex norm guoqv fai ziex norm saengv nyei, lengc jeiv nyei mingh taux m'sieqv dorn nyei m'normh. Da'faanh m'sieqv dorn yietv haiz gorngv, o, hungh maac mv muangx hungh diex nyei waac yaac duqv nyei. Hnangv naaic nor, aav dangh ninh mbuo ziouc ngaengc, ninh mbuo yaac mv kangv muangx ninh mbuo nyei nqox nyei waac aqv. Mv dauh jien hnangv nor gorngv mbuox hungh diex gorngv, se gorngv hnangv nor nor, benx yietc nyungc waaic haic nyei nyungc zeiv. Aav dangh sieqv dorn zuotc nzengc nor, mbuo nyei guoqv fai mbuo nyei biauv zong hmuangv doic naaic, ninh ziouc haih maaih ziex nyungc sic cuotv daaih orqc. Weic zuqc m'deix jien yietc zungv se benx m'jangc dorn. Se gorngv hungh maac mv muangx, ninh mbuo yaac nzauh heix jienv gorngv aav dangh ninh mbuo nyei m'sieqv dorn yaac mv muangx ninh mbuo nyei waac, zoux bun maaih mangc piex nyei sic, maaih qiex jiez nyei sic. Se gorngv mangc piex liuz ziouc maaih mv hnoi nor nyei jauv cuotv daaih nor, zoux bun hmuangv doic la'nyauv, zoux bun guoqv zaangc lunc. Ninh gorngv taux se gorngv horpc hungh diex nyei hnyouv nor, heuc hungh diex aengx njiec lingc yaac fiev fienx bun waac Besie nyei, Mi^ndie nyei guoqv benx leiz-latc sou, liuz benx yietc nyungc lingc dongh waac yietc liuz maiv haih goiv aqv, yienc maiv duqv aqv nyungc waac, yietc liuz maiv haih goiv yienc. Liuz yangh naaiv jiex, haaix jangx ninh mbuo njiec lingc gorngv, mv dauh hungh maac yietc liuz maiv duqv daaih yiem hungh diex nyei nza'hmien aqv. Zungv oix zuqc tuix bun ganh dauh dongh waac gauh longx jiex ninh daaih zueiz ninh nyei weic. Liuz hungh diex za'gengh njiec lingc daaih zunh buangv ninh hlo haic jangv haic nyei guoqv wuov zanc, zuangx sieqv dorn ziouc taaih ninh mbuo nyei nqox, maiv gunv zaangc horngh fai haac horngh nqox. Naaiv deix waac za'gengh horpc hungh diex nyei hnyouv haic orqc. Horpc hungh diex nyei hnyouv mv gaux, aengx horpc ninh mbuo zoux jien zoux zeqv nyei mienh nyei hnyouv. Liuz ziouc ei jienv naaiv dauh Me^mu^kaan nyei za'eix zoux. Ninh fungx sou mingh ziex norm dorngx, dongh ninh gunv nyei dorngx, ziux wuov norm saengv nyei nzaangc, yietc fingx yaac ziux yietc fingx nyei waac, longc gorqv-mienh nyei waac mbuox mouz dauh m'jangc dorn zoux ziouv gunv ninh ganh nyei biauv. Mienh muoz-doic aac, mbuo mangc taux Siang-Ngaengc Waac, mbuo buatc Baulo gorngv nyei, ninh gorngv taux zoux auv nyei mienh maaih yietc nyungc gong, dongh oix zuqc zoux nyei se haaix nyungc. Ninh gorngv taux zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox, hnangv mbuoqc Ziouv Yesu nor. Mbuo mbuoqc ninh mbuo se bun cing gorngv mbuo muangx ninh mbuo. Jiu-baang hnangv haaix nor mbuoqc Giduc, auv yaac oix zuqc hnangv wuov nor, yiem maanc sic mbuoqc ninh nyei nqox. Mv baac mbuo buatc wuov dauh hungh maac, wuov dauh Waa^taa^ti zoux nyei sic se ganh nyungc. Ninh mv muangx, ninh ngaengc jienv liuz ninh maiv kangv mingh. Mangc gaax, hungh diex maaih mengh maaih lingc ndongc naaic nyei hlo. Ninh aengx zoux naaiv yinh ndongc naaiv nyei hlo. Ninh nyei jien-fouv, ninh nyei yietc zungv zungx daaih caux ninh yiem jienv naaiv, zuov jienv mangc hungh maac. Mv baac hungh maac mv mingh. Ging-Sou gorngv ninh ngaengc jienv mv mingh, zoux bun hungh diex za'gengh qiex jiez haic. Ninh ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx. Hungh diex oix bun yietc zungv domh jien duqv buatc dangh ninh nyei auv. Mv baac dauh sieqv dorn ngaengc jienv maiv mingh. Liuz zoux bun ninh mbuo caangh laangh nyei mienh, nanv leiz nyei mienh ziouc aengx cuotv siang-lingc daaih gorngv, norm-norm biauv oix zuqc taaih m'jangc dorn. Mv gunv ninh mbuo nyei m'jangc dorn benx guai nyei fai, hngongx nyei fai, nzueic nyei fai mv nzueic, zoux gong hlang nyei fai longx nyei fai, fai mv maaih haaix nyungc gong benx, mv baac oix zuqc taaih. Weic zuqc naaiv ninh gorngv taux zuangx sieqv dorn ziouc taaih ninh mbuo nyei nqox, maiv gunv zaangc horngh fai haac horngh nqox. Mbuo sieqv dorn doic aac, mbuo mangc naaiv zoux nyungc zeiv. Se gorngv mbuo mv taaih, ziouc haih maaih ziex nyungc sic cuotv daaih. Mv gunv mbuo nyei nqox, mbuo nyei m'jangc dorn benx zuqc haaix nzangc mienh, fai benx zuqc haaix horngh mienh, zaangc horngh fai haac horngh, zaangc horngh fai haac horngh naaiv mv zeiz yiem gorngv ninh benx fai ninh zoux nzunc baav yiem mbuo ganh funx, yiem mbuo ganh mangc. Jiez gorn mv gunv domh mienh lorz daaih fai mbuo ganh lorz buatc daaih, mbuo daaih mangc liuz aqv naaiv, dongh mbuo dingc hnyouv mbuo funx gorngv mbuo oix caux wuov dauh mienh yietc liuz yietc seix yiem. Dongh zinh ndaangc mbuo buatc longx nyei, buatc kuh taaih nyei, mv baac ih zanc mbuo yiem jienv lauh daaih mbuo haiz hnangv deix nor, haiz aqc duqv taaih zeiz nyei saah? Maaih ziex nyungc zoux bun mbuo haiz hnangv Mi^kaa nor zoux. Mbuo jangx duqv Ndaawitv nyei m'sieqv dorn fai? Naaic ninh nyei nqox zungv benx yietc dauh hungh diex, maaih mengh dauh mengh hoc nyei, yaac benx hnamv haic Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac ninh haih mangc piex, ninh haih gorngv waac maeqv, haih gorngv doqc wuov dauh. Ih zanc wuov dauh ninh mv gaengh hiuv duqv Ziouv, mv baac ninh zoux nyei nyungc zeiv naaic zoux bun yietc zungv m'sieqv dorn haih zuotc jienv ninh zoux. Mbuo zoux hlo nyei mienh fai mbuo zoux bieiv zeiv, mbuo zoux nyei sic naaic mbuo mv heuc mienh zoux lorqc, mv baac mienh ganh gan jienv mbuo zoux. Ninh zoux nyei se zoux bun zuangx jien, hungh diex nyei caangh laangh nyei mienh, caux jienv hiuv duqv leiz nyei mienh fai nanv doz-leiz nyei mienh. Ninh mbuo buatc gorngv naaiv za'gengh zoux maiv horpc. Ninh gengh dorngc ziex kang nyei. Weic naaiv mbuo zuqc njiec lingc daaih. Yangh naaiv jiex wuov dauh hungh maac se maiv duqv daaih yiem hungh diex nza'hmien aqv. Bun cing gorngv ninh mv duqv daaih hnangv zinh ndaangc nor, haaix jangx i hmuangv se gorngv mingh haaix yietc jauv mingh fai yietv maaih haaix nyungc njinh, maaih haaix nyungc wuic, maaih haaix nyungc jienv dorngx, ninh daaih dorh ninh wuov dauh auv daaih. Mv baac ih zanc hnangv deix nor, laaix ninh maiv kangv muangx hungh diex nyei waac. Liuz, ninh mbuo za'naaic cuotv mv buonv sou fai mv buonv leiz daaih gorngv, yangh naaiv jiex Watv^taa^ti hungh maac yietc liuz maiv duqv daaih yiem hungh diex nza'hmien aqv. Mv duqv daaih caux mv gaengh gaux. Ninh mbuo aengx gorngv, zungv oix zuqc tuix bun ganh dauh gauh longx jiex ninh daaih zueiz ninh nyei weic. Naaiv se benx ndo waac ninh mbuo cuotv daaih nyei leiz. Yangh naaiv jiex hungh maac za'gengh mv maaih leiz mingh buangh hungh diex, yaac hungh diex yaac mv dorh ninh mingh haaix, yaac mv bun zuangx baeng buatc gorngv naaiv se nyei hungh maac wuov nyungc wuov, benx yie nyei m'sieqv dorn. Ninh mbuo cuotv nyungc leiz daaih, hungh maac ziang naaic mv duqv hnangv loz nor. Liuz ninh mbuo aengx fungx fienx fai fungx ninh mbuo nyei lingc zunh buangv ninh mbuo nyei guoqv, bun zuangx sieqv dorn taaih ninh mbuo ganh nyei m'jangc dorn. Maiv gunv m'jangc dorn ziangh daaih benx haaix nyungc mienh, mbuo yaac zuqc taaih. Naaiv se benx yietc nyungc dongh waac mbuo mangc liuz naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, Mv gunv nzunc baav mv sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo gorngv nyei waac caux ninh mbuo zoux nyei zungv haih dorh daaih longc, haih dorh daaih zuotc jienv zoux. Ninh mbuo gorngv deix waac yietc zungv nyei waac naaic za'gengh horpc haic hungh diex nyei hnyouv. Liuz laaix mv kang nyei lingc cuotv daaih, Ging-Sou yaac gorngv, ninh mbuo bun m'jangc dorn zoux ziouv gunv ganh nyei biauv. Za'gengh zien jiez gorn Ziouv daaih bun m'jangc dorn zoux ziouv. Mv baac zoux mingh zoux daaih hnangv jangx leiz ninh ndortv fai tiuv deix camv nyungc nyei. Mv gunv ninh mbuo zoux ziouv mv baac haaix jangx m'sieqv dorn yaac tengx jienv camv nyungc nyei, fai maaih deix zungv aengx daaux nzuonx daaih zoux ziouv gunv fai. Mv baac za'gengh zien nor, mv hiuv weic zuqc mbuo ziex dauh m'sieqv dorn naaic mbuo kungx hnamv gorngv, da'faanh oix zoux ziouv, oix zoux bieiv se oix zuqc zoux sic henv, maaih haaix nyungc oix zuqc mangc taux, oix zuqc ziux goux mangc longx, zoux haaix nyungc yaac zuqc haih zoux, haih hnamv yaac haih paaiv sic, haih dingc hnyouv, yaac haih ginv gorngv haaix nyungc oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv baac ziex nyungc dongh waac muonc nyei, dongh mbuo yiem biauv zong, yiem mbuo nyei hmuangv doic, qiemx zuqc nyei naaic, m'jangc dorn ninh mv haih mangc taux deix jauv. Ninh zoux ziouv naaic ninh gengh zoux norm ziouv, hiuv duqv gorngv mv buonc mienh maaih m'jangc dorn nyei. Liuz aeqv, qaqv nyei jauv se ninh daaih gauh henv aqv. Leiz nyei jauv naaic, leiz daaih bun ziangx gorngv m'jangc dorn zoux bieiv zeiv. Liuz aeqv, mbuo yiem biauv nyei gong-muonc, mbuo yiem biauv hnamv taux fu'jueiv nyei jauv, jueiv doqc sou, fu'jueiv qiemx longc nyei, caux jienv mbuo cuotv mingh zoux gong qiemx longc nyei ga'naaiv, yiem biauv mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx longc nyei ga'naaiv, caux mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei gong, caux jienv aengx maaih ziex nyungc dongh waac mbuo ganh oix zuqc dingc, mbuo ganh oix zuqc mangc, mbuo ganh oix zuqc ginv liuz aeqv, dongh buoz zoux. Mv deix yietc zungv naaic nzengc nzengc camv mbuo m'sieqv dorn mienh zoux zeiz nyei saah. Se gorngv mbuo zoux fai mbuo jiez gorn daaih, mbuo baeng jienv gorngv nor, m'jangc dorn yaac haih caux jienv mbuo zoux. Liuz da'baav mienh gaav laaic zoux gorngv laaix m'jangc dorn maiv zoux naaiv maiv zoux wuov, mv haih tengx haaix nyungc, hnangv naaic mv haih zoux bieiv. Zoux bieiv mbuo mangc haaix norm dorngx? Mangc henv nyei fai? Mangc gorngv haaix nyungc ninh ganh zuqc zoux nzengc nyei se daaih zoux bieiv duqv fai? Zoux bieiv nyei mienh, gengh zien gorngv taux mbuo mbuoqc fai muangx m'jangc dorn naaic, domh sic nor yie hnamv daaih mbuo mv nangc maaih dorngx nzaeng lorqc. Mbuo nzaeng nyei naaic benx faix-fiuv nyei sic. Hnangv gorngv yie gorngv mv norm dorngx fai mv norm ga'naaiv horpc zuqc an mv norm dorngx. Mv baac m'jangc dorn gorngv muangx yie hietv mv norm dorngx gauh yaauc. Mbuo gorngv mv nyungc naaiv hnangv nor zoux, mv baac ninh gorngv hnangv wuov nor zoux gauh yaauc. Diqv dien sic, da'faanh mbuo nyiemc suei liuz fai ei liuz nor sung mi'aqv. Naaiv se benx faix-fiuv nyei sic hnangv lorqc. Nzengc nzengc camv, mbuo oix zuqc muangx waac naaic benx waac. Ziex nzunc mbuo nzaeng naaic zungv zeiz domh sic, benx faix nyei diqv dien hnangv. Mv baac se gorngv maaih maac nor zoux bun mbuo haiz la'nyauv nyei yaac haiz kouv nyei wuov nyungc wuov. Watv^qaa^ti zoux nyei nyungc zeiv, zoux bun yietc zungv nyei jien mv buangv hnyouv, hungh diex yaac qiex jiez. Liuz ninh ziang naaic mv duqv zoux hungh maac aqv. Ninh mbuo zuqc aengx mbenc ziangx aengx lorz ganh dauh daaih div naaiv dauh hungh maac. Ninh zoux hungh maac norm weic oix zuqc bun ganh dauh zueiz. Naaiv ninh mbuo njiec lingc daaih hnangv nor bun mingh taux ziex norm saengv nyei dongh ninh gunv jienv wuov, zoux bun ninh mbuo maaih siang-leiz gorngv yietc zungv nyei m'sieqv dorn oix zuqc taaih ganh nyei nqox, mv gunv longx ciouv, mv gunv nzueic fai a'mangc, mv gunv guai fai maiv guai, oix zuqc hnangv nor zoux. Liuz yaac ninh mbuo gorngv nyei waac yaac gorngv duqv muonc nyei gorngv taux ninh mbuo fungx mingh taux norm-norm saengv naaic, yietc norm saengv ziux yietc norm saengv nyei nzaangc, yietc fingx ziux yietc fingx nyei waac, longc gorqv-mienh nyei waac mbuox mouz dauh m'jangc dorn zoux ziouv gunv ganh nyei biauv. Ninh mbuo gorngv nyei leiz yaac ei Ziouv nyei waac gorngv. Mv baac ninh mbuo mv zeiz gorngv zoux ziouv nyei mienh naaic bun cing gorngv longc maanc leiz gunv, haaix nyungc yaac la'guaih zoux jienv mingh, se mv zeiz oc. Gunv naaiv se bun cing gorngv mbuo oix zuqc beu, mbuo oix zuqc goux mangc, mbuo oix zuqc tengx seng jienv mbuo nyei hmuangv doic. Yietv maaih haaix nyungc mbuo se oix zuqc benx ndaam-dorng wuov dauh. Liuz yaac zoux bun yietc zungv m'sieqv dorn za'gengh gamh nziex, yaac laengz muangx ninh mbuo m'jangc dorn nyei waac. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac, Ging-Sou gorngv mbuo mbuoqc mbuo nyei m'jangc dorn hnangv mbuo mbuoqc Giduc nor. Hnangv jiu-baang mbuoqc Giduc, mbuo m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei hnangv nor mbuoqc mbuo nyei m'jangc dorn. Ziouv ganh bun m'jangc dorn maaih naaiv nyungc eix se ninh mbuo longx ciouv fai nzangh deix, nziepv deix, hnangv deix nor yaac baac, ninh mbuo ganh maaih bieiv nyei naaiv nyungc hnyouv. Ninh mbuo haih dorh mv haih dorh mv baac se gorngv mbuo mv dungx mingh caangv norm gong nor, ninh mbuo gauh kuh yiem deix. Nzunc baav mbuo zoux nzengc-nzengc camv nor, yie hnamv daaih mbuo m'sieqv dorn mienh nor, mbuo hnamv taux gong-bou muonc aqv. Mbuo yie buatc gong-bou muonc aqv, mbuo oix bun m'jangc dorn caux jienv mbuo zoux. Se gorngv zoux nor, mbuo buatc haaix jangx ninh mv zeiz kuv bieiv, mbuo yaac buatc gorngv jangx ninh mv zeiz kuv m'jangc dorn. Se gorngv mbuo buatc nyei gong ninh mv buatc, mbuo yaac haiz maiv oix. Mbuo zoux nyei ninh mbuo yaac mv zoux nor, yaac zoux bun haaix jangx ninh mbuo maiv haih tengx mbuo fai ninh mbuo mv benx wuov nyungc wuov. Mbuo nyei gong-bou muonc naaic, mbuo buatc nyei ninh mbuo mv buatc. Se gorngv nyungc baav mbuo haih jiez gorn haih zoux daaih liuz bun ninh mbuo tengx jienv deix fai bieqc daaih tengx nor, haih zoux nyei. Mv baac se gorngv nyungc-nyungc bun ninh mbuo zoux nzengc mangc nzengc nor, ninh mbuo mv baac duqv zoux nyei. Weic zuqc ndo waac daaih mv gunv haaix dauh yaac daaih fih fih hnangv hnangv lorqc, yie hnamv daaih. Janx norm nziex gauh haih zoux deix. Janx nyei m'jangc dorn ninh mbuo haih nzox lui-houx, haih zouv lai-hnaangx, haih nzaaux yienv, liuz haih tengx dorh deix gu'nguaaz. Mv baac naaiv se yietc zungv benx mbuo ganh m'sieqv dorn nyei gong orqc. Liuz nor mbuo yaac mv haih dorh norm dorngx daaih gorngv laaix ninh hnangv nor mbuo mv muangx ninh nyei waac, fai laaix ninh hnangv naaic mbuo se daaih mv taaih ninh, mbuo yaac mv haih gorngv. Deix gong-bou muonc naaic mbuo zoux duqv, mbuo daaih zoux ninh mbuo haih tengx duqv yaac za'gengh laengz zingh. Se gorngv ninh mbuo maiv haih tengx, mbuo yaac mv haih gorngv ninh mbuo nzengc orqc. Hnamv daaih ih jaax hnoi naaiv lungh ndiev goiv yienc, ziex nyungc leiz yaac goiv yienc, m'jangc mienh yaac za'gengh goiv camv nyei, haih tengx sieqv dorn zoux camv nyungc nyei gong la'nyauv. Hnangv naaic nor mv gunv hnangv haaix yaac baac, mbuo muangx Ging-Sou nyei waac se horpc jiex. Weic zuqc ih zanc maaih ziex norm guoqv, ninh mbuo nyei hungh jaa nyei leiz naaic cuotv daaih ziang naaic bouc zuqc mbuo m'sieqv dorn mienh, zoux bun mbuo ziang naaic maaih daamv, liuz mbuo duqv saaix, camv nyungc mbuo ziang naaic la'kuqv Ziouv nyei waac. Mv baac mbuo ei Ziouv nyei waac nor, Ziouv mv gorngv zuov meih nyei m'jangc dorn fai da'faanh meih m'jangc dorn benx kuv mienh, benx kuv nyungc zeiv, da'faanh ninh benx m'jangc dorn junh zeiv mienh, nyungc-nyungc tengx meih nzengc nor, meih gunv mbuoqc ninh, muangx ninh. Ging-Sou mv duqv gorngv orqc. Ging-Sou daaih gorngv heuc mbuo mbuoqc ninh, hnangv mbuo mbuoqc Giduc nor. Da'faanh mbuo maaih Giduc nyei hnyouv, mbuo haih zoux. Mv baac da'faanh mbuo maaih mbuo ganh nyei hnyouv nor, aqc duqv zoux, weic zuqc zoux jienv yaac haih wuotv jienv mbuo ganh nyei hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo benx hnangv dauh hungh maac nor, Watc^ti hungh maac benx dauh nzueic nyei hungh maac. Da'faanh ninh mv ngaengc ninh nyei m'jangc dorn, mv ngaengc ninh nyei nqox nor, ninh ziouc se duqv zoux hungh maac caux hungh diex mbaih jienv. Mingh haaix ninh daaih bun meih daaih tengx ninh zaangv mengh zaangv hmien. Mingh haaix ninh zungv bun meih caux ninh i dauh jiex mingh jiex daaih. Mv baac laaix ninh ngaengc liuz, yangh naaiv jiex ninh mv puix ninh nyei m'jangc dorn, liuz hungh diex ganh aengx lorz ganh dauh. Liuz mbuo mangc gaax, mv gunv sic hnangv nor cuotv daaih, mv baac mbuo aengx mangc taux ndo nyei yietc norm dorngx. Naaiv mienh zoux nyei sic, mv baac Ziouv yaac yiem jienv gu'nyuoz bangc naaiv kang sic zoux ninh nyei gong oc. Liuz dieh nzunc mbuo aengx gorngv taux gorngv aengx maaih yietc dauh m'sieqv dorn daaih div Watc^ti hungh maac orqc. Tov Ziouv tengx mbuo m'sieqv dorn mienh, mbuo longc Ziouv nyei hnamv, longc Ziouv nyei leiz taaih ginx yaac hiaaux suonc mbuo nyei m'jangc dorn, buatc ninh zoux horpc deix mv horpc deix. Tov Ziouv tengx bun mbuo maaih hnyouv manc-manc daaix ninh, manc-manc puix ninh, liuz bun mbuo benx yietc hmuangv doic dongh waac haih bun Ziouv duqv zipv njang-laangc nyei nyungc orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex.